During this whole assault, moi tai jun ke bishi hudise, moi la galti ki ase, moi enaka ki kam kurise, ena hudise, hoilebi moi ke eku bi explanation bi dia nai. Agreement bond te toh tai la etu incident la details thakishe, aru last te toh concluded as misunderstanding ena thakishe. Galti nokora manu ke eneka jokhom dia kena maria toh ami khan bishi etu dikhi pai ase. Tahan la etu offense karne ki punish hobo lage, etu toh hui toh jai, justice for my brother. We'll try to clarify what happened. So from my side, I'll conduct an inquiry personally. Global Window te sob ke swagat kuri ase. Global Window para alag alag charcha opor te apuni khan ke dikhai na ase. Government ke bi sawal uthai ase aru etu laga opor te jawab pabole koshish kuri ase. Aru public khan kut kut te dukh pai ase ami khan dikhai kena ase. Aji ami khan Third Mile under Chumukedima district ami khan ahi kena ase aru asurit kahani ekta ami khan khobor pai kena ase. Aru etu January 29 around 1:30, 2 majot te happen kura laga ekta kahani ekta ase. Mr. Moalong Jamir, 19 years of age, BA second semester, mass comm student from Tetso College. Tai din te, tai laga kokai laga ghor te saman ekta dibole ja time te, AVTS, Anti Vehicle Theft Squad khan para tai ke rukhaishe koishe. Near CIHSR Referral Hospital samne. Tai etu dikha nai koishe. Aro police khan tai ke khetaishe. Khetai kena Old Showuba laga junction te tai ke intercept kuri kena tai ke mari kena. Etia ami khan khobor pai ase ki tai laga health condition bishi bia ase. Parents khan Guwahati Tezpur Hospital tak lui jai kena tai ke elaj kuri kena ami khan etia khobor pai hisab te Mr. Moalong Jamir toh kan ekta eardrum bia hoishe aro spinal cord fractured kurina ase aro etu nohoi kena tai laga kidney bi swollen kuri kena rakhi na ase koishe. Aro etia ami khan khobor paishe ki Mr. Moalong Jamir laga baba aro tai laga didi takhan aji, that is 6th of February te takhan laga advocate loi kena FIR ekta file kuribole ase koishe. Hoile bi ami khan etia etu kahani tu kinika hoishe January 29 te, ahibi ami khan Moalong, the victim himself ke ami khan olop huda hudi kuri sabo. Yeah, Global Window ke time dia karne bishi khushi paishe. To Mr. Moalong, apuni parishe koile etu January 29 te actually ki happen hoishe, etu kahani tu olop koi dibo. Acha, to moi 29 January te afternoon te moi la dada moi ke call kurna tai la scooty karne ekta air filter kini na ani dibo koishe. Moi la farmhouse te, Tir village. To moi to etu kini kena jai time te Noni Resort la rasta te jai time te moi la piche te Hyundai i10 silver color ekta bishi speed pai thakishe. To moi to bhabishe moi ke overtake kuribole mon jai ase tai jun. To moi tai jun ke side dise na, side disile ahina moi la rasta block kuri dise tai jun ba. To moi to ki hoise na enaka bhabi thakisile, etu passenger seat te bohi thaka manu to tai la hat te moi banduk gun dikhise moi. To moi to bishi bhoi khaise, kile koile to tai jun bi civil dress thakishe aro gari bi private gari thakishe to. To moi to bhabishe kunba chor manu nohoile bia manu hobo. To moi to bishi bhoi khai na moi polai jaise. To enaka polai na Noni Resort olop par hoi na tai jun moi ke dhurishe. To tai jun moi dhura piche te etu passenger seat te thaka manu to gari wala ase. Piche te without any explanation moi la ahina moi la chabi to, moi la scooty la chabi to olaise aro moi la helmet te enaka five six times marishe moi la chabi loi na. To enaka mari te moi la helmet bi bia hoi jaise aro moi ke moi scooty wa nana ma ke de etu driver to ahina moi la komor te bishi bia lat marishe. To moi etu lat, tai etu lat mari ta piche to moi saas bi bhal bhal lobo para nai. To ena kurina moi ke scooty wa nami koise. To moi acha koina namishe. Aro moi la helmet, moi helmet lagai na thakishe na, to moi la helmet bi olai koise. To moi acha koina olaishe. To helmet to thik olaisile moi ke slap marishe. Five six times slap marishe. To etu slap mara piche to moi la left ear ba eku bi nahuna hoise aro suku ba bi eku nadikha hoise. To enaka slap mari na moi ke handcuff lagai dise, moi la left hand te handcuff lagai dise. To Ena aro moi la right hand te bi handcuff lagabole thaka la moi bi mon te bhabise, moi la hat duita bi handcuff lagai dile moi eku kuri naparibo kurina moi bi self defense te olop olop to resist kurise. To taijon moi enaka resist kura to taijon para koa to moi ke uthai na phelai koise. To taijon para moi ke uthai na phelaise mati te. First time phela to moi ini moi nijor ini khara hobo parise. Aro second time bi phelaise aro moi ke. To moi ke second time phelai time te to moi nijor la theng te khara hole bi takot nathaka hoi jaise. Aro ena kurina third time bi phelabole try kurise moi ke. Hoilebi etu tu moi taijon enaka moi ke moi la theng para ena uthai time te moi theng para dakhai dise taijon ke. Theng para dakhai na enaka kurina moi ke at gun point moi ke mati te ghumai koise. To moi bi bhoi khaise, bishi bhoi khaise. Ena kurina moi bi eni ghumai jaise mati te. Ena kurina taijon bi moi la opor te buhina handcuff lagai dise moi ke. Ena kurina to during this whole assault moi taijon ke bishi hudise, moi la galti ki ase, moi enaka ki kam kurise, ena hudise, hoilebi moi ke eku bi explanation bi dia nai. To ena kurina moi ke handcuff lagai dise. Piche te moi ke enaka assault kurai handcuff lagai na moi la gari check kurise taijon. To gari to check kura piche te moi ke taijon la gari te bohibo dise. Aro moi ke Niuland Police Outpost te loi na jaise first to. Moi khan tate punja piche te taijon para moi ke ki ki hudise de, hoile moi etu to clear nai. Kile koile to moi bi bishi traumatized thakise. Aro moi taijon ke moi ekbar phone dina moi la ama ke call kuribo ena koise to. To etu bi call kuribole nadibo koise. To moi to etia to etu sob bhabi na eman traumatized hoina etia to moi ke ki hobo, etia to moi la ki hobo ena bhabi na bohi thakise. To karne taijon para koa to moi eku bi clear nai. To enaka tate etu outpost te olop olop bohi na moi ke Diphupar Police Station te loi na jaise taijon para. To tate etu police station te punja piche te moi la parents khan ahina moi ke ghor te loi jaise. So, apuni ke takhan para dhura time te takhan police ase enika koise na koa nai? Moi ke na mari time te koise taijon para police ase koina. To etia apuni laga chokra, apuni laga bhai kobo, Moalong para koa kahani tu huni paise. To police khan laga kahani hisab te to tai khan checking thakise koi ase. To etu laga opor te apuni khan ki koi aru bhai para koa laga kahani hisab te apuni khan kinika hoina tai police para dhuri na ase koina janise, etu olop koi dibo. First to apni khan aha karne bishi thanks. Aru side utu din on the 29th tai 1:30 nade ghor olaise, tai koa nishina na 1:30 nade olaise. Ena hoina moikhan bi around 3 ama baba aru moi moikhan tinjon bi farmhouse jaina ekbar jabo karne olaise. To ena time te moi la bhai toh already olai na thakise. Tai toh na few hours hoina thakise. To ena howa toh moikhan olo time te dada ke call kurise moi para. To ena kurise dada para moi log aro puncha nai de ena kurise. To moikhan toh ki karne eman deri ghor para olai na bishi deri hoise. To ki karne etia bi napunche na koina moikhan toh eku nabhabi na eni jaise, because never in our wildest dream moikhan imagine kurise ki etu happen hobo koina na. To moikhan toh ena moikhan la rasta te jai time te moikhan etu Niuland Police Outpost etu la opposite te dukan ekta te saman kinibo karne rukhisile. Ena rukhi time te saman tu lui time te moi la bhai la bike la sound exact hunise moi para. To turn around, turn kurina saisile moi tai la bike thakise. Moi tai la bike kina ase na jana toh, tai la number plate la piche te sticker red color ekta lagai na ase. To moi tate para chinise. To moi la bhai la scooty toh. To moi amar baba ke bi koise, sabi toh etu toh Malong la bike nishina ase toh. Aru because tai nishina bike bi Dimapur te bi bishi berai nai. Hoile bi moi tai la etu tai la tag pai china la ase. To moikhan tinjon bi ena sai thakisile, etu thik time te tai la piche te etu scooty toh, tai la scooty toh ola piche te gari silver color gari ekta te moi la bhai ke buhina etu i10, Hyundai i10 tate. Tate ekbar interrupt kuro. Apuni laga bhai toh scooty na bike? Scooty ase, scooty. To ena howa toh tai la piche te etu i10 Hyundai silver color gari ekta te moi la bhai ke passenger seat te buhina jai thakise. To moikhan toh bhui khaise ki hoise na bhabi na na, because etu khan dikhi na toh. To moikhan, moi la ama moijon, moi la baba ke gari ghorabi na koina, moikhan polai na jai na tangi uthishile tate thaka manu khan ke. Etu AVTS team khan ba, INR la etu gari anti theft karne ase ena koishe. To Diphupar police station loi jai ase, apni khan bi tate jabi koa toh thik ase koina moikhan tate para tahan ke follow kurina jaishe. To luckily moikhan para utu din taike moikhan utu stop kura nai hoile toh taike nidikhibo thakishe na. Luckily moikhan para dikhishe, nohoile ki hobo thakishe moi la bhai ke. Because parents ke call kurile bi tahan para phone dia nai. Piche te tate lui jai na taike ki kuri thakishe, moikhan toh whole night taike bisari thakishe toh etu. To ena hoishe. To moikhan police station puncha piche te tahan ke taike handcuff kurina thakishe like a criminal na. To etu dikhi na bi moikhan bishi bia paishe because moi la bhai ase hoa karne koa nohoile he is a very good kid. Bahar jabo koile parents khan ke hudina nohoile parents khan thaka nohoile moikhan ke hudina he olai na. To tai ba taike handcuff lagai dibole tai ketia bi nakam nakuribo to moikhan etu dikhi na moikhan bishi hurt hoishe. Ena moikhan police station te puncha piche tahan ke ki karne ena kurishe, taike ki karne hat uthaishe aro tai ki karne handcuff lagaishe ena koishele moikhan taike rukhaishe hoile tai rukha nai aro bishi resist kurishe etu karne marishe na moikhan ke bhal para explanation bi dia nai tahan para na. Ena hoa piche te bitor te toh OC lote bhai aro moi la baba he buhina khota kurishe. To moikhan toh tate para taike release kurina utu rati around 6:30 ghor te ahishe. Aro apuni la bhai laga health condition toh kinika ase? Aro apuni khan Guwahati te bi tai check up loi jaise koise, etu laga bi olop koi dibo. Moikhan Guwahati te 30 te jaise, evening 30 te. To after further treatment, reports khan aha toh tai la spinal cord fracture kuri dina ase because of the kick. And then tai la kidney bi affect kuri dina ase. Ena hoina taike slap mara toh force la trauma para tai la left ear hearing loss hoina ase. Tai la left ear drums affect hoina ase. Uncle, apuni ke ekta kotha hudibole mon thaka toh, to police station, Diphupar police station te toh apuni la chokra apuni duijone jaise koise. To tate ami khan khobor bi pai ase ki apuni khan ekta agreement bond ekta sign kurise koise. To etu khan toh bi olop koi dibo apuni. Acha. Etu ami khan etia koa nishina khitai kena ahise, aro dorja toh khuli kena saisile, gari toh handcuff hali kena bohi thakise. Ki hoise koina hudisile, takan pora koise, tai ki rokaise, aro noroki kena tai polai jaise. Etu pora he ami khan khitai jai kena, Rio laga park osor te dhuri kena ahise, eneka koise. To sir, tate ekbar interrupt kuribo. To takan checking thaka toh etu referral hospital samne thakise koise na kote? Etu checking thaka toh etu jaga te ase koi kena ami khan ke koa nai. Chairman enekai koise takan, chairman. Aro ami hudise, ami laga bacha pora ki galti hoise, to kile marise? Eneka koisile, tai ami khan pora rokha toh norokhi kena polai jaise. Etu pora ami khan eman deri khitai kena jai kena tai ke dhoribo paise. To ami hudise, kile marise to? Etu tai laga gari te etu control laga saman paise, nohole tai laga etu pocket te kunuba saman, bia saman khan toh poki thakise, eneka hudise ami. To takan etu bi thaka nai koise. To kile marise? Enekai kotha korise. Eneka kotha kuri kena OC pora aro apuni khan ekbar ki kuribo, kuribo koina kotha kuribo koina etu koise. To ami bi, hoi, etu sob to FIR likhi thakibole etu mon te eku aha nai. Kali amar laga chokra jokhom hua toh tai sita etu khara kuribo nware. Aro kan pora eku nohoni hua pora ami keneka kuri kena etu thana pora loi kena ulabo. Eneka mon te etu hi ahise. Aro takan etu kiba kagos ekta, bond ekta likhise, to tate sign kuribi koise. To ami bi eku etu laga kali bosor eku tractor ahibo koina etu bi mon te bhaba nai ami. Keneka hoina amar laga chokra tu joldi ami doctor logote loi kena jai sabo etu laga mon te thaka pora ami dusra eku mon te aha nai. Eneka hoi kena chokra tu etu sign kuri kena loi kena ahise. To etia apuni khan laga steps tu ki ase? Apuni khan FIR khan darj kurise na kura nai? FIR tu aro kura nai, aji kuribole ase hoile bi. Moikhan ki hoisile kali, 5th February, moikhan Diphupar police station jaise, FIR lodge kuribole. Tahan para koise, because etu assault tu moikhan la jurisdiction te hua nai. To Chumu la jurisdiction te fall kure, to apni khan tate jabi na koise. Hoile moikhan ki hoisile to, moikhan agreement bond tate sign kurise. Plus, moi la bhai ke bi tahan para tate lui jaise, etu station te, aru tate para khota kurina moikhan tate para release kurina olaise. To moikhan to ena kurina ola karne moikhan to advocate ekta khota kurina ase. Aro Diphupar police station jaina FIR to file kurile aji bi ekbar jabole ase. To apuni laga chokra to tai police la kahani hisab te, police khan anti vehicle theft squad, tai khan checking kuram te, patrolling kuram te, tai khan rukhibi koise. Tai dikha nai koi ase. Aru police khan la kotha toh koi ase, tai norokha para khetaise. To there's a two sides of story. To etia toh apuni la chokra para koise ki tai khan checking thaka toh dikha nai, tai jai jaise. Aru tai koi ase ki gari para tai khan ola time te pistol dikha para tai bhoi khaise, bia manu ase naki. To etia conclusion to ki hobo lage etu laga opor te? Sir, apuni olop koi dibo. Hoi, amar laga chokra tu eku galti bi nohoi. Tai kiba galti hoise koile marile bi to eku nohoi. Galti hoa manu ke he mare aru punishment bi diye. Hoile bi amar laga chokra tu iman innocent ase, ami khan ene nijor laga etu bacha ase koina koa nohoi. Hoile bi tai bishi bhal manu ase, silent ase. Ki ki hoile bi tai ami khan ke nuhudile eku bi nokore. To ami khan ji hoile bi galti nokora manu ke eneka jokhom dia kena maria to ami khan bishi etu tu bia pai ase. To ami khan ji hoile bi etu FIR tu dibo. Kun para galti hoise, etu tu hoile galti dibo lage tai ke. Hoi, aji amar laga etu chokra logote hoi jaise. Kali aro posor tu apunar laga bacha di hobo ro, aro dusra manu etu bacha logote hobo ro. Etu khan kam nokoribo karne, etia tu ji hoile bi etu tu hoile galti tu takan ke janai di kena etu tu kobo lage etu. Etu he ase mera bhabna tu. Kobole mon ase. Moi la bhai ke enia innocent thakina tai ke ena assault kurise na. Hoile bi injury bishi hoise, internal injury. Aru side etu tu injury tu bhal hoi jabo pare na. Bhal hoi jabo, ta medication with exercise bhal hoi jabo. Hoile what about the mental trauma? The psychological trauma tai ke iman young age ekta wa ena police pa wrongfully abuse, assault, ena kurina tai la future karne to scar hoi jaise na. To moikhan etu karne bishi bia paise. Of course, etu sob manu bia pabo hoile bi kunba galti kurise, tai ke bi moikhan tahan ke, tahan la law la hisab te, tahan ke ki punish hobo lage, tahan la etu offense karne ki punish hobo lage, etu tu hoi dum jai, justice for my brother. Aro moi la bhai la scooty to tai last year kina la ase, second hand hi ase, hoile bi moikhan bi kini time te genuine na genuine hoi, etu khan sob online khan check kurina kine na. To tai la scooty to chor la bi thaka nai, saman bi eku bia thurina thaka nai. Aru side ena hoina last year kina la ase moikhan etu scooty to na, hoile bi check pura papers khan check kurina kina la ase to. Tai ke iman tak tai la galti na thake na, tai ke ena treat kura to bishi bia lagise. Acha, sister, apuni ke hudibole mon thaka tu. To January 29 te juntu incident happen hoise, aru apuni khan Diphupar PS te jai kena ekta agreement ekta sign kurise koise. Aru etu bond agreement te apuni khan ki likhi na sign kurise, etu olop koi dibo. Agreement bond te to tai la etu incident la details thakise, aru side last te to concluded as misunderstanding na thakise. Apuni khan huni paise, Mr. Moalong Jamir, 19 years of age, Tetso College te BA second semester mass communication purhi ase. Aru tai para kahani koa huni loise. Tai laga baba aru tai laga didi para kotha koa bi huni paise. AVTS, Anti Vehicle Theft Squad, takhan 4 Mile area te checking kura time te Mr. Moalong Jamir ke rukhaise. Norukha para takhan khetai kena tai ke dhori kena anise. Etu police laga kotha ase. Whereas Moalong aru tai laga parents khan koi ase ki tai ke rukha tu dikha nai. Hoile bi the time police outpost Showuba laga area phane tai ke intercept kuri kena takhan gari para ula time te pistol dikhi kena tai bia manu ase naki bhabi kena polaise koi ase. Aru AVTS police team khan toh civilian dress te thakise aru vehicle bi civilian vehicle thakise koi ase. To yate two sides of story ami khan dikhi pai ase. Whereas itya takhan Guwahati Dispur Hospital jai kena tai laga bhai ilaj kura tu takhan koi ase doctor para ki left ear drum tu bia hoise. Aro spinal cord fractured hoise aro kidney tu effect hoi kena ase koi ase. Takhan koi ase ki tai laga gao physical wound tu heal hobo pare. Hoile bi juntu innocent Mr. Moalong Jamir, takhan koa hisab te ki tai ke mental trauma dina ase. Etu kinika hobo koi ase. Takhan Diphupar PS te jabo, jai kena etu laga opor te kotha kuribo aru takhan Chumukedima PS te takhan la personal advocate loi jai kena FIR darj kuribo koi ase. To ami khan sob jane, police khan thaka toh protection karne thake, aru etu nohoi kena takhan alag alag jaga te vehicle laga hobi, chor khan laga hobi, crime laga te takhan birai thake. Aru takhan juntu Mister Moalong ke intercept kurishe, takhan bi polai ja pura tai ke khetaishe hobola. Hoile gao te tai ke mara hisab tu saile, etu bishi marishe naki? Nohole juntu Diphupar PS te ahi kena takhan bond agreement ekta sign kurishe. Tate conclusion toh misunderstanding. Toh misunderstanding toh tai ke jokhom kuri dia toh kenika hobo? Ami khan etu laga opor te akha kuri thakibo ki juntu Moalong Jamir aru tai laga parents didi khan pra tai innocent ase, tai laga opor te takhan fight kuribo aru gunegar khan jun pura tai laga bhai ke marishe, takhan toh saza pabo lage aru bhai toh justice pabo lage. To viewers khan, it is too early to comment upon this matter. Takhan pura koa toh usa kahani ase koile, police pura bi galti kura manu ke ki action lobo, etu ekta kotha hobo. Hoile bi viewers khan, ami khan etu laga opor te Dimapur police pura ki koi ase, takhan ke bi olop huta huti kuri sabo. To viewers khan, ami khan Mister Moalong Jamir, tai aru tai laga baba, didi pura January 29 laga incident opor te koa apuni khan dikhi paishe. Etia ami khan Commissioner of Police Dimapur office te ahi kena ase, aru Additional DCP Protocol Traffic Dimapur, Sir Tamsi Nochet Changkija, tai logot ahi kena ase. January 29 te ki incident hoise, ahibi ami khan police pura ki koi etu bi olop huni sabo. To sir, Global Window ke time dia karne bishi khushi pai ase. January 29 te apuni khan AVTS laga team khan ki laga checking thakishe, aru kinika etu incident tu happen hoise olop koi dibo. First of all, etu AVTS tu ki ase koile, Anti Vehicle Theft Squad. Etu ekta team ase, mohan Commissioner of Police laga office laga under te ekta team ase. Aru tahan laga main kam tu stolen vehicles khan detect kuribole, aru suspected vehicles khan check kuribole. To gari laga two wheeler hobi, four wheeler hobi, ki gari hobi, tahan etu checking kurina birai thake. Aru tai khan tu uniform nohoi kena plain clothes te birai. Because uniform te biraishe koile tu you'll be easily identifiable. Ena kurina gari bi dhuribole olop diktar hoi jai. So they have to be undercover most of the time. Ena kurina tahan tu, of course, they'll carry their police ID cards and then issued service weapon. Etu bi dhurina birai because it's a very risky job. Okay. Especially when they're performing duties in the civilian clothes. Kunba manu khan tu police ase, at first glance, najani kena they might attack them also. So for their own self defense also, they carry their own service weapons. To enaka team ekta banai kena ase mohan. So tahan ena Dimapur hobi, Chumu hobi, Niuland hobi, all three districts te birai kena tahan la duty perform kuri thake. So on that day, 29th of last month, they were performing duty at this referral hospital laga bridge ekta ase. Tate tahan duty perform kuri thakishe. Ena kura time te scooty ekta tahan dikhishe. And this was the scooty which Molong was riding. So tahan number plate sa toh, it wasn't an original number plate as issued by the transport department. Etu eni bahar te manu khan number plate banai, etu hisab para tahan dikhishe. Acha. So, and that particular scooty, I think, is an Ntorq model. Acha. That particular scooty bishi chor hoi thake. Acha. Dimapur, Chumu, Niuland te. Okay. Reports khan bishi ahi thake. So, anyway, etu scooty particular model bishi chor hoi ase. Secondly, etu number plate bi olop suspect lagise tahan. Etu karne they decided that etu toh olop suspect ase koina, they chased that scooty. To olop chase kuri kena, olop age ja bishi te, before reaching this Showuba outpost ekta ase, police la outpost. Before reaching that, they managed to catch up with the scooty. Ena kurina, the AVTS team members, tahan toh, like I said, plain clothes te thakishe, aro gari bi tahan private gari thakishe ekta. To etu gari para tahan they chase that scooty and then tahan ek ishara dishe rukhabole, rukhibole. Rukhibi, rukhibi koi na, police ase koi na, tahan etu enaka koishe. To ena koa to Molong to, he was wearing a helmet. Tai huna nai bola. Hoile bi khali ek bar nohoi kena tahan bishi bar, dui bar, tin bar enaka tai laga side te jai kena rukhibi, rukhibi to koishe enaka. Ena kuri kena Showuba outpost bi par kuri kena Noney Resort phale, tate phale bi jaise. So bishi deri enaka chase hua karne tahan bi upai nathaka karne tahan laga service weapon bi ulai kena dekhaishe taike. Point to kora nai, hoile bi dekhaishe, saying that again, saying that police ase, rukhibi. So, but still he was not stopping and he was trying to flee from the scene. Okay. Supposedly, tahan to enai bhabishe. He was trying to flee from the scene and trying to evade arrest, so to speak. This is all prima facie because etia mohan, they didn't know. To ena kuri kena khitai khitai kena Noney Resort olop par kuri kena ekta jaga te they managed to stop that scooty. Ena rukhai dishe, hoile bi rukha bishi te bi he was resisting the arrest. Ena kurina ID card khan bi dikhaishe that time. And then there was a scuffle. There was a scuffle. And in that scuffle, unfortunately, I think moi tai olop injury to hoishe bola, but there was a scuffle. Ena kurina, there was some passerby also. Eyewitness khan bi thakishe kunba. Ena kurina tahan laga modot pra taike finally they could calm him down. Ena kurina taike arrest kuri kena thana te loi jaishe. After that, then thana jai kena inquiry, mane vehicle laga check kurishe. Vehicle, the scooty number khan check kuri kena it was okay. So etu hua karne taike thana pra chari dishe. Okay. So that is the sequence of events. Okay. As of now, mohan huna hisab te to na ase. Thik ase sir, apuni pra police laga side of the story to koi dishe. Hoile bi yate sir ekta question to, tai ke Old Showuba outpost te ekbar rakhishe, rakhi kena Diphupar PS te loi jaishe koishe. Then etu time te parents khan bi punchi jaishe. Aro parents khan logot kotha kuri kena sir yate bond agreement ekta sign kurina ase, aro yate whole story to narrate kurina ase police pra. Hoile bi sir conclusion te, after thorough deliberation, the matter has been amicably settled between the parties as it's a case of misunderstanding. To sir, etu misunderstanding hua laga opor te Mr. Moalong Jamir to gao bi bishi bia hoina ase. Tai laga physical wounds khan to heal hobo pare sir. Hoile bi tai laga parents aro didi khan koi ase ki tai laga mental trauma hua to etu kinika hobo, justice lage koi. To now sir, etu misunderstanding hua laga olop clarify kuri dibo sir. Misunderstanding, I think, sob side pra misunderstanding hoise niki. Scooter rider bi police ase koa bishi te bi, maybe he misunderstood. Ena kurina tai rukha nai. Aro mohan bi suspect scooty ase, kunai khitaishe. Khitai kena taike, we tried to stop him. ABTS team, they tried to stop him. Tai rukha nai. Ena kuri kena long chase kura bishi te he rukhabo parishe. But yet he was quite reluctant to submit to the authority of the police. Ena kuram de tate olop scuffle khan hoi kena misunderstanding tate ena hoi jaise. After that, they were brought to first, like you said, outpost, Showuba outpost. But since tahan la jurisdiction khan etu olop mamla thakishe, they took him to, they couldn't register the case there also. They couldn't give an FIR there. So thana te jabo lage. That is just an outpost. So they have to go to the police station. So the nearest police station being Diphupar. They went there. Tate, like you showed me the bond agreement to sign kurishe. And where it's written misunderstanding, to moi la hisab te to, moi laga understanding te to, this misunderstanding occurred due to maybe Molong tai nubuja karne hobola, that police khan taike rukhai ase. And then mohan la side pra to suspect gari thakishe. Hoile bi Etu misunderstanding thaki kena that was clarified that suspect gari nohoi, clean gari ase, nohole moikhan chari dishe. Okay. So, ena scuffle de olop enaka misunderstanding hoi jaise. Okay. Now, sir, you have clearly stated ki etu dui number laga gari nohoi, clarified hoise, sob hoise. Etu laga opor de misunderstanding ase koina clarified kurina bond tu sign kurina duita party bi chari dise. Now, sir, Moalong laga baba aro didi para etia FIR ekta Chumu PS te register kuribo along with the personal advocate loi kena taikhan koi ase, aro taikhan koi ase ki insaf lage. Oi, misunderstanding hoise. Hoile bi tai laga physical gao de eman bia assault kurina etia taikhan college bi jabo napare koile la. So on that condition, sir, as being the additional DCP, protocol, traffic, to sir, apni bi etu inquiry ekta set up kuribo na nokuribo? Etu apni laga police personnel, AVTS laga team police personnel juntu etu Mister Moalong laga incident opor de, sir, involved thakise. It's very unfortunate that this happened to Moalong. From my side, thorough inquiry to kuribole ase. Aro exact sequence of events. Etia to moikhan thorough inquiry ekta jai kena exact sequence of events to kina ase to ascertain kuribo. Ena kuri kena we'll get to the bottom of this issue. And then, yeah, they have every right to go and file an FIR. Etu to tahan la right ase, eku nohoi. Tahan kuribo pare. And then, from my side, we will try to get to the bottom of this matter, and then we'll try to clarify what happened. So from my side, I'll conduct an inquiry personally. Okay. Now, sir, future de enika happen nohobo karne, Dimapur shehar de bi hobi or anywhere in Nagaland, enika nohobo karne, sir, precautionary measures khan ekta notun ekta loile bi kinika, as in, because, sir, apuni koa nishina AVTS khan to bishi bhag plain cloth te thake, aro taikhan service revolver thake, aro apuni clearly koise ki uniform to identify hoi jai. Hoile bi Nagaland te saile, sir, factions bi bishi ase, aro etu ekla nohoi kena chor khan bi bishi thake. So in order to avoid such kind of incident in future, sir, apuni bi public khan ke bi ki advices ekta de, or apuni la side para bi ki precautionary steps khan lobole bhabana ase, sir? See, not only CP Dimapur, but I think all over the world, we have undercover police officers. Yes. Na? And they have a certain purpose. Etu. The only way to identify themselves is through the badge, the service badge, yes, police badge. Etu para. So, moikhan la team khan hobi, special team alag khan hobi, kun hobi, we always carry that badge with us, and we have to show that. So once we identify ourselves, even though we are wearing plain clothes, once we identify ourselves with that badge, the public, they should at least acknowledge that badge and then ask why they are being stopped or why they are being questioned. Ena hoise koile to misunderstanding to nolabo. Hoile bi any police ase, rukhibi koa piche te bi, if he or she does not acknowledge that and tries to, you know, evade arrest or out of fear, enaka polai kena jaise koile to tate para aro mamla to serious hoi jai. Even the police will think that, "Etu to paka kiba ase." So from our side, we always try to show our ID cards. Etu dikhai. So from the public side, I request them, enaka dikhaise koile to, at least you can talk to the particular person holding the badge who is identifying himself as the police officer. Ena kotha koina hudibo pare, kile rokhai ase, ki problem ase, ena na. And then ena korise koile to case will be solved there and then. Okay. There won't be any further misunderstandings in the future. Sir, apuni bishi busy thaka homoi te bi Global Window ke time di kena January 29 te ki incident happen hoise, tate police laga statement ki ase, aro exactly ki hoise apuni khan koi dise, sir, bishi khushi pai ase, aro future te bi public khan bi careful thaki bole laga opor te apuni juntu advice dise, bishi khushi pai ase, sir. Thank you, sir. Thank you. Thank you. So viewers, that was Sir Tumsunnoche Changkija, Additional DCP, Protocol Traffic, Dimapur. Aro tai para January 29, juntu incident happen hoise, tai police laga story tu koise. Ki takhan rukha bole koshish korise, hoile bi Mister Moalong Jamir para rukha nai. Takhan bishi bar taike rukhabole koshish kurise, hoile bi rukha nai. Last te takhan Noney Resort par kurina taike intercept kuri kena taike rukhaise. Etu time te bi tai cooperate kura nai koi ase. Matlab, tai resist kurise. Etu para takhan tate olop jhagara ulai jaise hobola koi ase. But then, yate ami khan additional DCP para already assurance dise ki tai laga side para January 29 laga incident opor te inquiry ekta set up kuribo aru etu sob chhanbin kuribo koina tai koise. Aru yate Moalong laga family members para Chumukedima PS te FIR ekta darj kuri ase koise. Etu laga opor te bi additional DCP para acknowledge kurise. Hoile bi future te enika galti nohobo karne, misunderstanding nohobo karne, public khan bi cooperate kuribo karne tai request kurise. Aru etia January 29 laga incident laga opor te comment kuribole etia bishi early ase, because this is a developing story. Ami khan akha kuri thakibo ki police para etu laga inquiry set up kuri kena chola homoi te kun galti ase, kun right ase, etu khulasa hobole ami khan rukhi thakibo. Etia karne imane. For more updates, apni khan sai thakibi Global Window.